So, mmene tinalonjezera, welcome back kachikenanso pankhani okhuzana ndi Hamas komanso Israel makuti komano nkhani machokera kwenikweni machokera pa Trump. So Trump anapereka message pano nena kuti since anthu akumapanga accuse akumanena kuti Trump makamaka Israel ndi imene inamupangitsa kuti alowe mu nkhondo iyi bla bla akanika kutulukamo zapilipili. So yeyo akuzazidefenda pano. So I would know that Israel never talked me into the war with Iran. The results of October 7 added to my lifelong opinion that Iran can never have a nuclear weapon. Did I watch and read the fake news pundits and polls and polls disbelieve 90% of what they say are lies and made up stories, and polls are reached. Much as the 2020 presidential election was rigged, just like the results in Venezuela, which the media doesn't like talking about, the results in Iran will be amazing. And if Iran's new leaders, regime change, are smart, Iran can have a great and prosperous future. President DJT, Donald J. Trump. Message again the minimum. So minimum can read. Akuti ngati dziko la Iran asogolera a Iran amene anyuwana amene ali panowa akuti fa iye wapangakali regime change. Trump wapanga regime change ku Iran awacho regime change ndiye akunena kuti asogolera anyuwaniwa ufunika ndithu azitenge bwino Iran ikuzokhala dziko lolemera kwambiri kutsogoloko. Iran akutera kuti iye komano atsogolanyo anabwera nawo ndamene atseka pa self hormuzi wacha datsogolanyo anabwera nawo. Yeah, so I think izozo ndizondizona kuti iyeyo akungozinena sinifuna kwanyengerera Iraniyo kaya chani. I have no idea komano this is sizikupanga sense makamaka and atsogolanyo ani panopanda amene akumamu yankha manena kuti iye ndi chitsiru. Anyway, iyo yapita koma nkhani number 2 imene ndi nkhani amakamba ndi ya October 7 aneka payambira kuti ineyo Israel sinandipangisa kuti ndilowe chanchani imene mumu kumano chandipangisa ine ndi October 7 pamene pa October 7. So pa October 7 panachitika zinthu makamaka ku Israel pamene gulu la Hamas linaza lowa katikati mwa Israeli then kenako ndi kuphanthwa ena kugwira anthu mapita nawo ukabisa kuma tunnels chabwino. Mu choyambirira tikufati imvetsekayi kuti Hamas makamaka ndi chani nanga inabwera bwanji chifukwa zinthu zimene zimakanikitsa anthu kuti amvetsetse nkhani ngati ziti zimenezi koma ndifuna ndingokuyikeni mwa chidule moti mungumvetsetsa kuti chinachitika nchani koma simungayimvetse Hamas ngati palibe chimene chitapangitsa kuti Hamas ibwere chifukwa poyambirirapo Hamas kunalibe. Okay, kunalibe zimenezo kunali basi anthu chabe koma chinachitika nchani chakuti kalikale imene tinene kuti first Israel occupation Israel imalanda malo pene baba tukamba chaka ichichi tukamba za 1967 tukamba za 1967 Israeli inali ndi nkhondo ya 6 days imene Israeli inayamba kutenga malo ku Gaza, ku West Bank komanso ku Egypt ndi ku Jordan. You understand? Kwamba kutenga kulanda chakati tukamba bachi ndi changa chimene Israeli
yamba kupanga zinthu zimene zantobalasi ku Gaza kujako kulibenso guluso la Hamas lija. Okay, awani ma facts onena kuti sikuti ndamba limodzi koma ndone kuti ndi ma facts statistics ene umene mosema koma ndi ma facts kuti ndi information imene pa public yoti mutha kuipanga Google kumuicheka akupatsana pankhani iso kuti unangamba kuti pende mwana no even azungu anayiyembaso. And this time kulibe Hamas. That was 1967. Anayamba kupanga control kwamba kugaza kucha kuphantu tele duku abate iwalani kaizana 1948 zimene pamene dziko liyanka liyambitsa la Israel fala dziko la Israel namba 1948 koma no tukamba sobana za kumene osana anapaswa anthu sambiliso fa kuna chikwetikete koma tukamba za 1967 sobana ndo akhala 1948 ija mbukana 19 I think it would after zaka should be 20, almost 20. Okay, chiambia ni dziko licha, right? So iyo haja ayamba zaozo kwamba panga control anthu kumaphedwa mpamene anthu china Nelson Mandela pachanka yankhula makuti nawo pasana ma video ya Nelson Mandela mayankhula nkhana kuza ndi kuti abwezere ejeni Israel ibwezeretse maiko anu ake ama Arabs. Remember ma video nawo pasana ja pepa japo Hamas isanabadwe kulibe Idi Amin mkumbuke nawo pasana video ya Idi Amin apa anakamba kuza ndi mina kucha pepa japo Israel sandani Hamas isanabadwe chabwino. Ndezi napeza kuona kuti panathaso 20 years anthu acha kuvutikabe 20 years tumvana kabla kuna 20 years panathaza ka 20 Israel kupita zapanga zimene zaso kumapha anthu kumaphatula nkhani kumapha basi. Remember kuti waja ndi plan yawo ya Greater Israel kena kupeza kuti iyo namba June 1967 June imene yawo jeni occupation yawo yolanda maloyo kena panatha 20 years zaka 20 kuchoka 1967 kukafika 1987 mu 1987 mpamene panapeza uzoti Hamas inabadwa hakuna kule disease zikuoneka zoti ife titha nazima kuti bangapasi. You understand? Abantu kamba zoti dziko losela likudziwa sobano wachi Nelson Mandela yamba kuyankhula ndambe mbiri yamba kuyankhula 1987 pamene gulu limene linabadwa. Ndiuzeni kuti gulu limene ndachigawenga apa uchigawenga apana wayamba ndi ndani? Uchigawenga apana wayamba ndani? Ndiuzeni kuti gulu limene ndachigawenga tabwe. So gulu chayamba tsopano gulu limachita kuti lopanga resist like kukana kuponderezedwa ndomwe bana abantu acha Israel acha after atapirira kwa zaka zingati 20. Iyi ndinangani public information iyi sokuti solungwa yayi koma mukaya pengene iyi olo Google kungogogola ekupatsana. You understand? Iwalani za like okay anyway. So zinapeza zoti inapangidwa formed mali mbana sobana china Israel acha koma mystic mana panga gulu limene lili gulu li remember kuti gulu limene lili papa za Iran palibepo because Iran inangobanga kungwa athandiza opasa support kuona zoti maiko ambiri amango yang'ana maiko ambiri amene gulu lisamathandiza kwene
chifoti mayiko amene jawo amaopaso, right? Ngakhale kuti nthawi yake makingi ena ngati ya ku Saudi ena ake amakhaso pang'ono amayankhulaso kuti no Israel mukulakwitsa kwambiri, at least imapanga resist, komabe zinapeza zoti panalibe afterwards mafumu osamena kubayanyuwa ni osamapangidwa control ndani ma-Israel. Ndiyeno kupeza kuti pamene anakwitsa madolo awo awachina Hamasiwa anakwitsa kuona kuti anakhulupirira Qatar. I think imene intelligence yambiri analibe Qatar anali ndi munthu mmodzi amene Qatar ndi dziko limodzi limene limakhala kwambiri mati ndi Israel ndi kambelembere wako nduku. So Netanyahu chimene panga chake chino kuti chifukwa chimene panga Netanyahu muzona asogolera akuluakulu Hamas amakhala ku Qatar osati ku Palestina kuya khala ku Qatar. So anyway, muli mosemo for their safety whatsoever, koma anapezera anthu aja amayenda ndalama kuchoka kwa Netanyahu $35 million pa mwezi lino lonse. Ndalama zimenezi zimabwera fajani. Netanyahu pankhani imene mwina anakuti Netanyahu zonopeza olo ku parliament nkhani imene anamublasha nayo. אתה אישית, אתה יזמת העברת כסף קטרי לחמאס יחד עם מוחמד אל-עמדי, אתה הובלת את זה בהוראה שלך אישית, אתה הובלת. ב-2020 אתה שולח את ראש מוסד יוסי כהן יחד עם הרצל הלוי לקטר להתחנן להגדיל את הכסף הקטרי. למה אתה מתנגד לוועדת חקירה ממלכתית? כי אתה יודע, כל הישיבות האלו, ישבה קצרנית, כתבה מילה במילה. לא תוכל לברוח, לא תוכל לגלגל אחריות על אחרים, לא תוכל להגיד לא ידעת. Netanyahu analizolinga Yesu ramangobeka ndamaje amapanga sustain kumapatsa kudzera kuja Qatar cash kumapatsa. Do you believe Netanyahu deliberately propped up Hamas in Gaza all these years, funneling cash from Qatar to Hamas as a way of undermining and dividing the Palestinians and cynically preventing a two-state solution from emerging? Yes. You are repeating what I've been saying for a long time, long before the October 7th. From day one, Netanyahu downgraded the Palestinian Authority. And uyu ndi prime minister wakale wa Israel, si munthu wambeya. Anthu aja anapeza kuona kuti mpaka anakhala ndi mphamvu zomagula kanjinga za moto zichani zindizi, and anapanga force push imene inali adayo ku Israel, push kuti apanga October 7 itayipangeni. You see, anapanga at the end of the day pamene mpaneso pano Israel ati tumafuna apa kenako pano pamona iyi khenga the reason ndithu reason ndiye muone chimene chimachitika pano pali yes amachira za October 7 October 7. It was bad and horrible. Was all the time helping Hamas to survive. He arranged for Hamas to receive $35 million every month from Qatar. Suitcases of money was given to Hamas under the request of Benjamin Netanyahu personally. And ndikena kuti wanakhangata peza chifukwa chabwino Netanyahu mufuna zilizo afuna zimenezozo mufuna zichike zimenezozo kumene ina nazi serious kudaso so zinachitika. That's why panopa anasesa panga izi ndizo hani yake reason October 7 kufuna kwaba santhu azindi bazo kumana before October 7 zinthu complete
2019 2020 utobesebenze 2023 kama 2020 tino uri kunali mtulankane wa Kristo anaphedwa kuna kucha babali wake so bukira so kake so mali yake so anthu songophedwa aso kwa ile zambiri so a Trump zimena kuchua baza kutoka 7 zimena ufado unigane bangono. You have a Hamas office here, and Hamas has been designated, I think, repeatedly by the U.S. government, certainly by the Congress, as a terror organization. And people say, well, how could you have a Hamas office here? What is that? We have to go back to the root of this office. Like, why it's here in the first place. And Hamas office, when it was opened here in the first place, it was opened with full transparency and full consultation and actually even request from the U.S. The U.S. asked you to put a Hamas office here? They have asked us to open the channels with them and to have an established communication channel with the same case what was applied to Taliban. Sandi manage ndicho America jito kwauza kataura tatsegwa na office ya Hamas kumene kuko even mutsegoso ma channel also even so nkhani khoza ndi maTaliban ajaso chili jose so mutakuona zoti pena pali dzanja lawo unofada unikane pang'ono kuti Hamas inapanga mistake. I don't know what is up kamadziwa, I don't know. Sindili sure kuti amadziwa ndamadziwa kwa Netanyahu. Kasamadziwa kamene mangona ngati basi chanduzi ya anthu. Kama zimenezi zimezela bangesa wati. So guys, thank you so much Malawi Cameras.